Independence Day, suahtakna ni. Tuni a India in Mangkang kumpite apan a suahtakna ni a lop toh kituak a ka hon gen ding ahihleh Independence Day chih ahi a, Paite pau in suahtakna ni chih ahi hi. Mangkang gam kekte'n kum 300 a hong ukkhum uh a bei ni. India gam sunga lenggam princely state 565 valte toh suakta tak leh zalen taka i zat khawm leh i lop khawm ni uh August 15 ni a poimoh in a thupi hi. India states khopite leh district headquarters te ah a thupi thei pen leh a nuam thei pen in hiai ni kilawm a, India khopi New Delhi ngial a houh a lopna thupi khol diak hi. Mun chih mual chih a India puallapte khaisang leh khaipal in a om a, India namlapi, Indian National Anthem, Jana Gana Mana sakna kinei hi. 1945 kum in leitung bup galpi nihna bei mahleh India suahtakna ding pen ngetna, kiphinna, nuakna leh helna sosang deuhdeuh hi. Mangkang kumpi'n galpi zou in vualzohna lam ah leh khovel ah tua galpi ziakin balance of powers hong kikhek lamdang in British Mangkangte hi nawnlou in galpi ziak a super power hong suak United States of America leh Soviet Union in India in suahtakna a muh ding deihsak in hong phutpih uhi. Tuate banah British inpi ah vaihawmtu hong kikhek in Conservative Party te pen Labour Party in khekkhia in, hiai Labour Party member tamzaw in India suahtakna dia ngetna omte deihsak in a hon gum uhi. Hiai hun sungin India lei sepaihte helna, Indian Air Force te helna, Indian Navy te helna, Indian Railways te helna, Postal and Telegraph worker te helna, school leh college student te helna, chih bang a helna leh nuakna leh kiphinna a pumdim ahihmanin, 1946 kum March kha in Mangkang kumpi'n India toh kihou dingin Cabinet Mission hon sawl uhi. 1947 kum February 20 ni in British Prime Minister Clement Attlee in 1948 June kha tanin British in India pawtsan ding uh ahihdan phuangkhia hi. His Majesty Government in 1947 kum June ni 3 ni a statement a suahna uah India pen gam nih, India leh Pakistan suah ahi dia, lenggam princely state te'n a ut penpen uh a belh thei ding uh chih himahleh Hyderabad, Junagadh, Kathiawar leh Kashmir chihlouh siah in 1947 August 15 tanin Instrument of Accession leh The Standstill Agreement ah suaikai in India hong lut suak vek uhi. North West Provinces leh Sylhet District of Assam ah bel mipite deihtelna in referendum bawlsak in om hi. 1947 kum August 15 ni zingsangin Chief Justice Kania in Governor General dingin Lord Mountbatten kichiamsak a, tua zoh in Jawaharlal Nehru makaih a cabinet thakte pen Governor General in kisiamsak hi. 1947 kum August 14 nitak a India kiukna dan bupi bawl pawl Constituent Assembly kichite kikhopna Nehru thugen in hon khoih in i lungsim tawng deng hi. Ahi bangbang kon sim ding. Long years we made a tryst with destiny, and now the time comes when we shall redeem our pledge, not wholly or in full measure, but very substantially. At the strokes of the midnight hours, when the world sleeps, India will awake to life and freedom. A moment comes, which comes but rarely in history, when we step out from the old to the new, when an age ends, and when the soul of nation long suppressed find utterance. It is fitting that this solemn moment we take the pledge of dedication to the service of India and her people and to the still larger cause of humanities. Zankim dak kungin a khelh lai, khovel a ihmut sungin a hing ding leh a suakta dingin India khanglo ding hi.